Мен Машарип Данияр 2022 жыл 22 октябрь күнү кечте сол балдар менен кафеде отуруп кичине отуруп кичине басекелесип калдык. Сондай машина айдап, сондай дрифт үстүмүз деп кечте сол пайдадык. Сол номер чечип. Сол кылган үстүмдөн пишайманмын. Калинин боюнда Турткульскийде Ирониде сол көшөлөрдө сол номер чечип айдап себеби сол ички иштер эмнеси билмесин деп көрмөсүн деп сол азырды сол устады тауда азыркы убакта тиешелүү тартипте сол жазамды алып атты. Кылган ишимден пишайманмын. Кечирим сурайман. Сол башкаларга бүтүп айдамоодо насахат кыламан. Жумай 22-ші октябрь күні сағат 03:00 шамасында Өзбекстан Шах Гүзар көшесінде Covid маркалы автомашина айдаушысы автотранспорттың мемлекеттік белгісін өз басымен шалып кенен шешіп жолдың қарама-қарсы тарапында әрекетленгендігі бойынша сұрастыру жұмысы алып барылды. Сұрастыру жұмысы барысында 1986 жыл туылған Машарип Данияр екендігі анықталып, Өзбекстан Республикасы әкімшілік жауапкершілігі хақында кодекстің 128-5-2 бөлімімен әкімшілік баяндамасы берілді. Бұл бойынша Covid маркалы автомашинасының мемлекеттік нөмірі 95-884-BBA екені анықталып, автотранспорт уақытынша сақтау жарима майданшасына қойылды.